Ndikulandeni kwina kuli konse kumene mukuonera program ya Haso Yanga mtsiku la lero. Anthu ambiri mwina anakhala ndi kuthekera kuona komanso kudziwa mamekaniki amene amatha kukonza galimoto, mamekaniki amene amatha kukonza njinga za moto kapena zakapalasa, mamekaniki osiyana-siyana. Koma kodi munamvako kuti kuli mekaniki amene amakonza stima yapamadzi? Zimakhala bwanji kuti stimayo mpakana itheke yakonzedwa moyenerera mmene ntchito imayenera kukhalira. Dzina langa ndisungananisiria nde lero ndikucheza ndi mlendo wosangalatsa kwambiri amene haso yawo ntchito yawo amakonza ndithu mastima. Ine ndikuwuzeni kuti mukhale pomwepo chifukwa zambiri zikhala zokambidwa malo ano. Ndikulandireni bambo anga. Ziko mwambiri. Inu ndi mekaniki wa stima zapamadzi. Tufuna tidziwe zambiri zokhuza na ntchito yanu ya umekaniki ya stima yapamadzi. Koma mwina tiyambire kuti dzina ndi ndani komanso kumudzi ndi kuti? Dzina langa ndi Waddingham Makonyola. Waddingham Makonyola. Kumudzi Kundilande. Kundilande ku Blantyre. Blantyre. Kumeneko ndi kumene mwakulira kubadwa. Ayi. Okay. Kumudzi chabe kukula primary school yanga naphunzira maskulu 11. Maskulu 11? Okay. Secondary imodzi. Ya makoleji angapo. Ya ndiye zinandithandiza kupita maskulu osiyana-siyana kuti zina ndimatha kukumana nazo maskulu ena. Pamene maskulu ena kunalibe chonchija. Ya ntchito imene inu mwakhala mukupanga komanso imene mmapanga yokonza sitima mumachula kuti chani kwenikweni ntchito yanuyi? Marine engineering. Marine engineering. Okay. So pano nditambasule pamene popo. Ine namba ntchito ngati electrician. Electrician. Okay. Electrician ndiye sizima ndikoloretsa. Anzanga nali nawo ku school ku polytechnic amati akachoka kumene kuja amafika makhaenda ngati ma second engineer. Ine akundikabe pa electrician ndizima ndipweteka. Okay. Ndinayamba maphunziro pandekha kuzafika pa size yokuti nachita class 2 kuchita so class 1. Class 1 ndi certificate imene timalandira kwa nyanja kuja yokuti ukhoza kuyenda mu stima iliyonse m'Malawi muno pa capacity ngati chief engineer. Okay. Ndiye sizina ndikondolese kwenikweni. Chifukwa ndimamva manongonongo ena ndiye ena ngakhala ali class 1 itapendi wa magesi. Anthu wabwanji ndinayamba kuchita so maphunziro mechanical plant engineering. Okay. Imeneyo inandithandiza kwasiya nzanga jambuyo mu ine kuchita ngati ndatsugula pang'ono. Ndiye pophunzira kuti ndilembe mayeso a plant engineering. Inali heavy. Okay. It was quite heavy. Koma ndimayamika Mulungu kuti ananditsegulira njira. Pa ma professional profile muona ndito pali engineering, marine engineering. Okay. Pali mechanical plant engineering. Electrical plant engineering. Chonchija pakali pano ndi kuphunzira za pastoral ministry. Munachokano pang'ono kaye ku engineering mwapita ku pastoral. Ndapita ku pastoral. Tibwere ku ganizo loti mukapange engineering mpaka na mathero ake mukapezeke zoti mukukonza mastima. Linali lingaliro lakumwana kapena munangokumana nazo mukukula kuti khanga tini ndikhoza kupanga marine engineering? Imene nachita kukumana nazo. Okay. Tili ku polytechnic ndi anzanga amene machita maphunziro a electrician. Tinachita maphunziro amene ajawo akuti kalasi yathu yonse ipite ku Eskom ngati power linesman. Ndi chinali chinthu chachilendo power linesman simaidziwa. And then sinali wosangalala nayo. Okay. Ndi aphunzitsi anazatiuza wiki yomaliza kunena kuti pali company ifuna kulemba ma electrician. Ndani afuna kukhala electrician. Nditonse tinayimika. Tifuna tikale ma electrician. Ndizi ndivutatu. What I will do is ndiyang'ana ma records anu and pick the best two.
kuti apite ku kampani imeneyi. Nde amene anatipanga piki tinadziwa kuti ayo kumene ndikupita. Nde kuti mumakhoza nkalasi. Okay. Mukhoza kwambiri. Khoza kwambiri ko basi nzanga yonso amakhoza nditu. Kumakhoza ma 100% osati kupole kumeneko. Kupole kumeneko. Okay. Mpaka na mphunzitsi wina wake amachokera ku Zambia. Anaza ndikaniza kuti ndilembe grade 2. There is no need examining you. Iwe zonsezo kuzidziwa sindikufunsa mafunso yayi. Sizikhala bwino ineyo anzakhala ngati kunja. Nde phindu lake linazapezeka posankha anthu opita ku kampani imeneyo. Nanasankha nzangayo ndi ine. Tasankhidwa pamene paja ndi sitimadziwa kuti kampani yake ndiyo. Amazatiuza Monday the last week, the final week. Monday yakeyo ndimene amati ziwitsa kuti ametasankha ndiwe. 1 week tinakhala tisakudziwa kuti kampani yake ndiyo. Amazatiuza that was Friday kuti kampani yake ndi Malawi Railways. Malawi Railways. FM tubalala. Okay. Malawi Railways kuli magesi. Pembe ndizo kutandabuza bwanji. Basi no tinapita kwa Railways kuja ndiye kuti mupita ku Monkey Bay. Ku Monkey Bay kumangochi. Monkey Bay kukhala magesi. Anyway tiona kuti zikhala bwanji. Ndinakapeza kuti magesi aku Monkey Bay aja anali very wide. Okay. Ujeni uyu timaphunzira za ma generator AC, ma generator DC, mamota AC, mamota DC, zambiri za chilendo zipitina kumanazo menewo. Ndiye sinali plani yoti tipite tikakonze magesi ya mstima. Tichitokumana nazo. Nde mudayamba ngati kumakonza magetsi a mstima. Pang'ono ndikuyamba nokukonzano stima yeniyeniyo. Izizi zinachitika pa chikumbukumbu chimene ndali nacho. Oti ndimata kujambula uje ndamatiya na naval architecture. Okay. Ndimata kujambula stima. Pali imozi na ijambula. Okay. Nde maphuzi chidwi chanu chimene munachitenga kuti ndiyambe nokangati kuti ndidziwe kukonza sitima yeniyeni. Mudapita so kukaphunzira zinthu zapadadera pa chimenecho kapena chidwi chomwe mudachoka nacho ku skulu nzeru zanu munangoyamba kulowera kokhoza sitima? Nditu kunazapezeka kunena kuti unapezeka mwayi. Okay. Opita ku Japan kukaphunzira amati marine techniques. Munachita kukaphunzira ku Japan. Kuchoka ku Malawi bola ntamba ku Japan. Marine techniques. Marine techniques imene iyi ndimene ndipangitsa kuti ndikhale wa ukunduku. Okay. Magesi, mechanical engineering, kapeti nene kuti marine engineering, unapezeka kuti ndinaye nako kuzindikira. Nkaonona kuti chinali chisomo cha Mulungu. Chifukwa sinali pa plan. Okay. Sinali pa plan koma zinapezeka kuti ndakomana nazo. Nkalasi inu ngati engineer mukamaphunzira za magetsi amakuzani AC waya uyu choncho nkumakuzani ichi. Ku Japan mukuphunzira marine tactics, ma skills anu okudziwirawo. Makhalaso mukupita pamadzi kumakaphunzira? Timakhalaso tupita pamadzi. Napita mastima awiri. Okay. Stima imodzi napita tinakhalamo about a week. Okay. Patapita nthawi nazakatilowesanso mstima ina. Nakakhala less than a week. Tili mkatikati mophunzira. Chifukwa ine sindimaphunzira mageseso ya. Okay. Ine ndimaphunzira marine engineering. China chilichonse chokhudzana ndi marine engineering. Diesel engine, kapena kuti diesel plant, steam plant. So chonchija zambiri. Ujeni is very wide. Okay. Marine engineering is very wide. Ndebe ndimamika Mulungu kunena kuti nanditsegula mutu nkuma ya mwezi menezo.
tikakhala ku sukulu kumakhala ndi kuti mamoju machani kumaphunzira masitima tofuna tidziwe zidakutegani nthawi itali bwanji mwina ndi mamoju amene maphunziranso kumeneko kuti mudziwe kuti apa ndine kadaulono okonza masitima. Chidwi. Okay. Chidwi ujeni uyu ndinazai kuonda marine engineering koposa. Oti nthawi imene ndimakonzekera kusiya ntchito mboma ndimakonzeka zoti ndikagwire ntchito ya marine engineering. Okay. Oti china ndichedwesa kuti ndipeze ntchito ina chimene chikufuna kukhala marine engineer. Ndebe mene ndakulamu ndimene zindikira kuti ndimalimbana ndi gule wanu wake. Tibwere kuti mwachoka ku Japan mwabwerano ku Malawi mwayamba kukonza masitima. Experience yake idali yotani ndi kukonza stima? Experience yake inali yabwino. Ponenera kuti ndisanabwere kuzayamba kukonza mastima mechanical engineering part. Ndinali ku electrical engineering part kumene zimene amachita anzanga mechanical engineering ndimaona. Kumatolera chonchija ndimakumbukira panali wachizungu ina wake Sidney Morel. Ine ndikuyenda msitima munja ngati electrical technician. Engine kuvuta akwauza nyamata chaka go call konyola. Konyola pasikamu here. Ine basi kupita ndikumva kuti unditala akuti vuto nditundira mechanical. Akuti I know but I want you to be here. Ndi tili katikati mukonza pano paja nyamata aja anazamba kupotoza machitidwe. No, not that. Musapange choncho ya, mupange chonchi. That's why I wanted you to be here. Okay. Zungu ujamene. Zungu super. Ndiye zinango chitika kulena kuti sina khazikike mu marine engineering kuzindikira nazindikira kwambiri. Koma ku Malawi kuno marine engineers anali pambiri nthawi imene uchepa ndikuti madalika ndinuyo ndithu ndimapanga zina zonena kuti nalephera. Okay. Basi kupanga konza timadziwa kuti okonza magalimoto amakhala mwina ndi ukadaulo kuti ndimangokonza galimoto za diesel za petrol. Kodi masitimaso amakhalanso ndi kusiyana ngati kuti stima iyi ya chonchi timakonzanso mosiyana chonchi? Okay. Mastima metina kapeza ife tili achinyamata. Tinakapeza mastima amene amagwirisa ntchito 2-stroke engines. Munamva za 4-stroke engines. Munamva hapo? Ndi mastima amagwirisa ntchito kwambiri 2-stroke engines. Pakale pano pafupifupi stima ili yonse ili ndi 4-stroke engine. Okay. Ujene za 2-stroke zija azipanga phase out. Chifukwa chovuta mu spares. Ndiye mmene zinali mwachoncho. Tsono 2-stroke engines ubwino wake ngolena kuti simavuta kwambiri ngati ya 4-stroke. Okay. Ujeni 4-stroke imakhala ndi 4 chains of the shaft. Okay. That is the crankshaft. Imaenda 4 times. Kapena 2 pairs of times. Pamene yes 2-stroke. Imaenda kawiri koka. Okay. Yachita fire. Tibwere kuma sitima amene amakhala kwambiri ku Malawi kunoku. Inuyo mumatimu kamagwira ntchito panopa munapanga retire koma amakwitana mbeniso ndipena kukagwira ntchito ndi mavuto ati ndi atamene makhamu kumana nawo komanso makhamu kumana nawo panopa timati mwina galimoto yakuti imakondovuta chakuti ndi timakakonza mwakuti ndi mavuto anja amene stima so imatokhala nawo. Mastima amavuta kwambiri electrical systems ndizimene zimakonda kuvuta kwambiri. Kubwera kwa MV Mtendere ndikuona pangisa ngati kuti
ngati revolution chonchi bwera kwa MV Mtendere chifukwa cha nthawi tisanayambe interview iyi timakamba zolena kuti amatha kuthyola zimauza chemwali aja chinthu sichikutheka kukonza kupitiliza kuthyola ine ndalephera wina sakonza ndebe sizimatheka chifukwa mapezeka wena timatha kukonza abe ngakhala amanena in engineering kunena kuti a deliberate fault is always very difficult to rectify. Zinatichitikira ku Japan atayika deliberate fault. Of course it was electrical. Ndinakonza within kanimisa ngata minaja mphunzisa nakumbudwa kwambiri. Wadziwa bwanje zimene? Wakonza bwanje sanga chonchi you are not an engineer, you are a technician. Tibwere kuti mukukonza masitima chimene chija chimayenda pamadzi sitima imene inu mumakhala mukukonza zikatheka kuti chawonongeka mwina muli pakatikati pamadzi mainjiniya amakutengani kupititsani kapena mmakhala nthawi zonse muli kale mmenemo? Timakhala kuti tili crew crew ya sitima upeza kuti part of the crew upeza kuti I am part of the crew. And dedication anyamata kujeni amasonyeza dedication nthawi imene amagwira ntchito ma old systems ma two stroke engines chan makhala very dedicated kusiyana ndi zaka zizizi training yake yenso ndinganena kuti inali yabwino. Chifukwa nthawi imene timapita ife ku Mankibe tinakapezako kuli Marine Training College. College imeneyi amaphunzira anthu zo rope making, phunzira anthu za kaponyedwe ka heaving line ndi America kouma kusogolo ku line kukhala mpaka na uko ndi amaponya kuti ali kunja kwa stima akagwira kamene kaja akoke kuti amangirire hose amati hose chingwe chachikulu chomangira stima aike malo ndiye chifukwa cha Marine Training College anthu amaziziwe zinthu zambiri nimakumbukira panala pambo ina ake so tenkacha dzina lawo nditha kuchula dzina Aswachi amaziziwe kwambiri ko basi amati kukonza engine kayacho kako kumene kujako ndi apezeka mzungu afuna kuyesa engine ija mpeza Aswachi speed tamanka kukazimisa ino simukuzo zimene mujira baba muthyola engine imene iyi muzikhala konde. Tikambe za mavuto amene masitima mwina amakhala akumana nawo ngati okonza mmadziwa kuti kwambiri imakonda kuonongeka chakuti kapena kuonongeka chakuti ndi timakonza chonchi? Pali mafoti ena amakhala otena kuti regular amapezeka pali ena sapezeka wamba ndi pamapezeka ndithu kuti kupanga strain thinking yako upanga strain kwambiri chifukwa maybe this fault is a new fault chonchija and sometimes kumapezeka onena kuti kukanirana my friend this problem is mechanical. No, this is electrical. That is one of the things that motivated me to do marine engineering. Motivating me also kuti tisamakhale kumakanirana nde inu mapanga ngati mbali yonse electrical komanso mechanical. Tibwere kwambiri makamaka mechanical kumalawi kuno kumakhala kugula ma spare parts kuti stima yapamadzi tikagulire kwakuti ngati mmene amachitira magalimoto chifukwa ngati let's say mastima ngati MV Ilala muli Caterpillar engine. Caterpillar engine ili ndi agent malawi muno
mutanthauza kuti chinjini chimene chili mmene momo ndi chopangidwa ndi a Caterpillar kutanthauza kuti ndi amene amapereka zida zawo amapereka ma spares chimene chija chistima chija chikati chafa chili pamadzi pacha sichimakhala ndi risk yoti chikhoza kupita kapena mmaona ndi mavuto ake kuti ichi tikhoza kukonza chili pomwepa kapena tichikoke kapena tichipangira pomwepa ayi siku risk yoti chikhoza kumira palibe no okay ndikupasa an example ngozi za mastima m'madzi mmadziwo zingati imodzi MVV pya simunamvapo ngozi ya stima tidayimvako ndithu munayimvako ngozi imene yachimvekere imene inachitika pa nyanja ndi MVV pya ndi anthu akamachita ujene akamakayikira mustima iya ayichanje ndimakonda kuapatsa example imene kuti MVV pya inamira 1946 kodi munamvapo za stima imene inamira iyayi ikozi stima ili safe yes so sichingaonongeke chimene chachi pamadzi nkuti basi kena kuchikumira zosateka ayi kapena kuonongeka kuti apapa tichikoke zimatheka kuchikoka mmadzakoka so ndi stima ina okay ndithu ndikukhulupirira mukutsatira bwinobwino amene ndikuchezera ndi bambo anga amenenso ndi mekaniki wa stima iwo amapanga za electrical komanso engineering tingopumira pang'ono kenako tikwangule bwinobwino timvenso zambiri za iwowa yobo yasa 5 minutes timalize wow ndayankhula kwambiri bambo anga mwina pamene tikupita ku malechereche anthu amene amati akamaona mwina stima zija nkumachita mantha kuti chimenechi chikakhala ndi 40 inu simukachita mantha muntchito yanu kuti chitakhala ndi 40 mwina sichingayende moyenerera masiku oyambirira ndimapanga mantha koma sinatenge nthawi yayitali okay I think mwezi unakwana ndikumaopa kenako mwazolowera kenaka basi ujeni uyu ndiri kuboma punali stima ya fisheries Madeko fisheries yes nditi napita ndiri mboma nimagwira ntchito ngati surveyor okay ngati inspector kufika kumene kujako basi ndikwauza makosa naja kuti the environment that makes me extremely happy is this environment ndi stima kukhala mu stima munakhalako ndi tsiku limene mmalikumbukira mu ntchito yanu kuti koma ntchito ina achema inavuta koma zinathekapi lilipo okay lilipo mechanically ujeni uyu mastima jamayika ma engine awiri kuzapeza kuti engine imodzi ikukana kulira okay ndi mpaka tinachezera chezera mpaka na Pungwe basi no nthawi imene akugwira ntchito ma marine engineers ine ndimakhala pompo ndinali nayo chiduwo mbiri ko basi makhala nawo ndiye achikulira ja chief engineer anatuwo analemba ndandanda wa ma spares amene akufunikira kuti ntchito iyi iteke ndimalemekeza kwambiri kuti sabata yatha nayankhula nawo nakumbutsa kuti komatu ine munandithandiza kwambiri ndiye tinayimasula injini jamene timachoka kumpoto kufika pa Nkatabe zitabwera zida kuchokera kulimbi kuti mukonze stima inatheka ndithu mapeto pano inatheka stima ndija timanena kuti tikufika ku Mangibe tinapeza akaswiri atayima kuyembekeza kuti akonze stima inu mutayikonza kale takonza kale mwana amene panopa amafuna atadzakhala marine engineer kuti adzikonza zinthu zimenezi mungamuyankhule uthenga kuti chani kumulimbikitsa ndikhoza kumuwuza kuti ndi profession yonyadilitsa this is a rare situation ndiye munthu ukapezeka kuti you are in a rare situation
you have things to talk about. Ngati mwandifunsa chonchija it means tinali mu rare situation. Mwina mukakhala nkumaunguza ntchito zimene mwakhala mukugwira mastima amene mwakhala angakhala ngati panopa amene mwakhala mukukonza? Poti population ya mastima pa Malawi ndiyochepa. Chifukwa muilala nakumana ndi mavuto. Mwakonzako? Konza Mtendere nakumana ndi mavuto. Kukonza nimakumbukira mu Chonse Maples nakumana ndi mavuto. Ndimagwira ndi kunali mzunga mucha dockyard superintendent. Ndi akufika mu engine room mmene ndimakonza zokonza tandipasa screwdriver. Ndikumpasa screwdriver. Wapita kena kwabweraso. Tandipasaso. Chonchija. Kena katobera kuno. Kupita. Ine ndayamba zimene manenduzo tizikumvutazo. Ndikumagwira zimezi ndinamataka unotapo phweka amandilanda. Koma povuta makusira. Amandisira. So madaka ndilanda chonchija upeza yanyetsa shoko. Kutumula. Mpaka nana zakalipa. Iwe chifukwa chani shoko sikukugwira. Ide kudigwira. Tati ire ndi madziwo pogwira simagwira chisawawa. Mangana kuti apa ndigwira apa pali danger. Umene unaluka daulo phatikiza electrical ndi marine engineering. Mmene ndimene ndithu ndachezera ndi Mr. Makonyola amene iwowa amagwira ntchito yokonza mastima apamadzi komanso kuti anaphatikiza electrical ndi zokonza za mastimazo pamodzi, ndipo ngakhale panopa anapanga retire amayitanabe kukagwira apo ndi apo kukakonza za stima. Ndikukhulupirira maphunziro apo ziwiri zitatu mmene ndithu ntchito imene imakhalira. Pitirizani kuonera kanema wa Zodiac, ine ndisungana ndisilia.